بالله من السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdi kwa pripadini samo Allah se subhanahu wa ta'ala. Salawati am salami upral olesorhem amaro manglo pejgamberi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Upralesi porodica amala hem iskrena sledbenikja akali dinesar. Manglem cenime prhilalen sarnangedar. Čast imam zadovoljstvo te poselamинавтумен najšuže selamea. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eddeblesere volajahem izenea. Amen nastavinaja te družinamen lilea anavčerdo Ramazani najmanglo misafiri ko amaro čer. Којтано автор амаро мангло хемценимо прхал Умер Идризович. Довајако Аллахи субханаху та'ала те наградинилеј за олесоро труд, со трудинипеј те доставини очачипеј хемошукарипеј е исламесоро машкар амендеј корома. Халален кодини. Ко авди сутно дерси амаро, или па ко авди сутно офтото котор, котар удружибеј амаро акале лилеа Рамазани најманглу мисафири ко амаро чер. Дружинеја мен е кеј посебно хем важно не темаја, тема насловимитани халален постини масе ко Рамазан аматано мрзало ко намази. Субханаллах. Постини масе ко Рамазан аматано мрзало ко намази. Акија тема бутење на неето одговорини. А кја тема исто джихар сигурно им да кол нека се мкаро која се посави. Меđутим, очачипеј морате му тојпе. Хем котарасавке озбилна буча морате челопе лафи. На есминеја увек те родат са во локо начин дисо локесте дисо те објастина дисо хајде мате осетини педжико лошно или имате повредна джикас или имате дуријачерали или тецидале. Меđутим, некад мора од чачипете мо тојпе, мко одова чачипете чопе тачка. Дали джика се довако од горин или на. Јер од чачипе навела мандар саре ниси нити авела е пралестар е омерестар, него од чачипе авела околестар која створња тути лиман или која створња сакава, а од ова амаро узвишиме господари джелле джелалху субхану таала. Ови од ова која со бичалџа од чачипе прекало пекамберија салаллаху алейхи васелам. Се соочирџам и темата не амари халален постини масе ко Рамазан аматано мрзало ко намази. Поставини пеј пучиве. Не са ветерне, о Аллахите упутинилен да не мрзалеј ко намази, ко Рамазан, хем пало Рамазан. Ама во динена е брига котар опости бе и Рамазанесор, хем поднесинена трушале хем бокалеј. Па саво савет насихати деален, хем савотано оленгоро пости бе. Одговор која пучи беј халален. Мо савет е савкење тано, да шукарте размислинен пестар, хем котар поклу стање, нека джанен се о намази најбитно рукн кој ислами
пало дуи шехадетија. Хем окова со накланини, а чави о намази, котар о немарност, Есав котано премало исправно вачерибе и кораменде, вачерибе кова со исоле доказ ко Кур'ани хем ко суннети e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ovi tano nevernico nemuslimani. Neverstvoja kova so i kali kotar o islami. Esav koji tano murted otpadniko kotar o islami hala musliman. Акија бути на не баш едноставно. Се окоја со и невернико муртет отпаднико котар о ислами, Есав ке се напримини пе о постибе нити садака, нити примини пе о лестар било која шукари пе. Баши олафија е Аллах есере узвишиме, Джелле Джелалаху субханаху та'ала. Кавачиро Аллах субхану та'ала, hem olen nas prečinjate primini pe olendar lengiri sadaka, ništa javer sem olengo neverovanje ko Allahi hem lesoro pejgamberi. Subhanallah. Šun šukare prhalani. Sova čiri Allah subhanahu ta'ala. Hem olen nas prečinjate primini pe olendar lengiri sadaka, ništa javer sem olengoro neverovanje ko Allahi subhanahu ta'ala hem kolesoro pejgamberi. Odolese sona avena prilazinena e namazesej hem sa mrza hem sosa prekali e vola ulavena. Ako vajte račula ki sura At-Tawbe pinduštarto ajete prhalalen. Znači klatane lafija e Allah esra azza wa jalla. Da manusestar na primini pej sadaka sebe pisose upravo odolesej so sprečinile jeste o neverovanje. Na vjerovini ko Allah subhanahu wa ta'ala im ko pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ko kao jeti Allah subhanahu wa ta'ala pojasnija so lengiri sadaka hem prilozija jako isunen vrednost javerenje. Naka oven primime olendar zalo lengoro neverstvo. Sar su večeri Allah subhanahu wa ta'ala. Amen ka pristupina ko lengoro delija. Kola so čerđe ko prah hem pepeo ka pretvorinalen. So čer Allah subhanahu wa ta'ala. Amen ka pristupina ko lengere delija kola so čerđe ko prah hem pepeo ka pretvorinalen. Sura Furqan bišu 3 ajeti. Znači, pa nek dokaz koja kava su starčeraja lafi ili pak jakea tema. Da Allah subhanahu ta'ala akateva čeri ki sura Al-Furqan bišu 3 ajeti ka pristupina ko lengere delija kola su čerđe, znači čerđe šukar buča. Hem ka pristupina ko dola buča kola su on čerđelen ko praho hem pepeo ka pretvorinalen. So ka pretvorini pe? Ka pretvorini pe ko praho hem pepeo o šukar buča kola su čerđa pe. Odlese morate u dna računi prhalalen. Sar su isiamen čefi hem jedvazi čeraja kad nastupino masa ko Ramazani. Te postina. Ara kaja men kad postina te na pagao postiba, te na ha, te na pija. Hem često puti desini pe kavičinaka postavi na pitanje učenja konje. Te dika, te na grišinjam diso, te na pagama varo postibe. Ozbiljna bešaja kod ova. Međutim, je kotar najvažno buti koja su izostavi najela, navodi najračinu latar, hem nikad na razmisli ne odolesta, niti pa postavi neja pitanje da je učenja kose, jeste i kotar namazi. A o namazi tamo duito stubo tekleveri nasoro prala musliman, hem tekli islamesoro. Pa to svedoči be.
hem veribe ko Allah subhanahu wa ta'ala hem ko Muhammed sallallahu alaihi wasallam sa pejgamberi paluno e Allah azza wa jalla вачирджам нали ко претходна десен често проминава ко Аллах и овитано дојуто ко тор ко ислами hem lesro rukn потврдини певма пало шахадетија пало ла илаха илlallah Muhammadur Rasulullah он вело намази верибе бизо делија нашти ните оделија бизо верибе нашти آمنوا وعملوا الصالحات. А кате Аллах субхана ва таала споини прво вачеру о имани спомени, значи о верибе, одма пало верибе, а кате и помини пеј о шукар буча. Значи јек бизо е кесте на шти прала муслима. Саршајте те верне ко Аллах субхана ва таала, hem ко пекамбери са салам, hem те постне омасе ко Рамазани, ама на мангијате кланине, мрзалујанте кланине. Care este valente razmisleni pe halale? Около со постинена, а на кланинена постибе ленгоро на каовел примимеј одбини пеј олендар саджико те вачера сојтане неверникја. Сарсој ко одва упутинамен о Кор'анихем о суннети. Мусавет насихати е савкење тану. Те даран е Аллах естар субханаху та'ала. Те гаравен по намази. Те успоставиненле. Кланинен колоресоро вакти. Ко Рамазан хем пало Рамазан. Ко джемати е муслиманенцар. Се о инсани кеда покаини пе е Аллах се субханаху та'ала. Джерела тауба. Чачутно покаибе пали одија тауба караки хайри. Хем шукари пе више со хиноле англедер. Е тауба о покајање прала муслиман. Сар со помиња о Аллахи субханаху та'ала ки прича е Адеме алейхи салам пало одова ке десињапе со десињапе котар о хајбе каштестар. Вачерджа лестар па оле лесоро господари избиримо черджале па опростињале се хем и тауба прихватиња hem ko pravo drom ole upotинја. Сура Ат-Таха шелу бишудуито ајети. Арачола колил al-Fatawa al-Islamije котар амаро великани или па баро авторитети ко ислам hem ko умете пекамбересоро саллаллаху алейхи ва селам Шейх Ибн Усеймин рахметуллахи алейх ко дуито том и страница шелу дешортохем шелу дешења. Мангле пралален дикаја катаре да самари буча зависинена управо кота намази. Хем одолесеј валани аква ибадети телале ко озбилност. Хем те намо како ибадети. Jer akalesi ham stvorime prvo su kao pošle ko Allah subhanahu wa ta'ala ko pošle enamaze se. Udle se dua ko Allah subhanahu wa ta'ala te uputina men hem to čvrstini amaro qalbi ko pravo drugo. Sar suačiri Allah azza wa jalla koji kuransko ajeti sar dua. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا ربي ما دورياتشر أماري فيلي كتر تقلو براو درمو بالو سمو توجان أمينيو براو درمو أتو يانو كواكو أسوسا أبسكربينيا مكاوت من كو الله يسرو أراكي بي برالالن ديكنا أدبلسرو خيري ولا يخر دعوانا والحمد لله رب العالمين. Pratite me камеру Facebook страница Енис Мухамед, имко YouTube канали Роман Идрис Енис Мухамед. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.